Jilanakaw purt'anipx, jilata Freddy. Jilanaka purt'anipxarakta, uñt'irinaka jutantapxapani aksa tuqiru, jupanakampiw aruskipt'arakiñäni. Akankiwa yatichiri Eleodoro Ichuta, jupaka Murillo, jay uksa tuqit jutant'awayaraki. Kamisaki yatichiri, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipan, jilata Freddy. Como kullaka Carla. Jallalla, hermano. Taqirusa aruntaw purita aka adultos mayores ukan irptasta. Ya. Nayra pisanaka jutiriyät, pero ichha jutxtanti. Chhaqawayxta. Chhaqawayxtwa, y wachistanwa autoridades de adulto mayor arunt'aniwsma. Sarantañäni mä problema utji, ¿no? Ukat comunicañ muntwa, Distrito 12 de Ciudad del Alto, Asociación Wiñay Wilasa, ukar, ya. Ya. Kimsa asociación utji uka Distrito 12 uksana. Sarantapxtwa sobre retractación de Junta de Vecinos. Utjapxitu mä uraqi, proyecto Centro Integrado de Adulto Mayor ukaw utjachasiñapa, pero janiw qullqi utjit alcaldían, jall ukawa nanakax uskuntapxtaxa, mä denunciajama catastruru, ¿no? Khitinaka subalcalde pasawayi, litraqawi anchita. Mä proyecto kunats munata awkinakaxa suma sarnaqañapataki, qullasiñapataki, mä proyecto jiwakiw, ¿no? Pero janiw qullqi utjawayiti, ukatjamawa Junta de Vecinos retractas, na kut'aska, janiw jumanaka puedipktati, ukham, ¿no? Entonces, khitispas, acaso Esteban Ali, ukaw churawapxit awki uta sas mä planimetría firmawayi, ya subalcalde, ukat pasiwa subalcalde Mario Mamani Adrianzón, ya, ukat nanaka sarnaqasipkakta, ukat pasarakiwa subalcalde Mario Escobar Mamani. Ukatxa jutarakiwa alcalde René Bustillos, ukat subalcalde Efraín Alvarado, ukanakax jani, ukanak maranxa nanakax sigiw ejipta subalcalde Freddy Salinas. Ukharuxa alcalde, subalcalde Germán Guzmán, uka warmirurakis nuwjawayix, nuwayku estudian kan, jall uka igualakirak sarnaqapxarak, ukharakiwa subalcalde Yuasir Calamani, ukharu jichha Angélica Mamani, doctora Anao. Pero jichhaxa subalcalde René Colque Paredes actual, jichha subalcalde utjapxitu, ukatxa mä acta firmasipxta ukharu, y awki uta utjachaspan sasin t'aqxtäwinaka utji awkinakan distrito 12na, ukatwa Junta de Vecinos, planimetría aprobado. Akan utjapxitu mä planimetría aprobado, suma catastrota RTA ukani, ya. Janiw nax parlkti, k'ari chiqapäskiw akaxa. Ukatjamaw nayax jalanta. Planimetría aprobado, jat'apkasma kullaka, jilatasa ukhamarak, ¿no? Ukatwa nayax jalantxa aka denuncia pública, porque janiw utjit alcaldían qullqi, Junta de Vecinos aparxaki qullqinaka, mallkus originarios aparxaki camponakan uraqinaka, awkinakar taykanakar aparxapxi, ukan walikit jilata. Entonces, mä ley utjapxitu, ley 369, ukarjam sarxarataw. Ya, pero jani autoridades, subalcaldes, alcaldes, concejales, ukanakax sum irptil thakhiparu, leyparu. Khitinakasa, nanakaw derecho exigiñasap awkinakaru. Awkinakaxa derechonipxiw uka leyimpixa, ukat kunasa pantjkataraki, janiw sancionkiti. Mä ley acoso político utji mä ley janti, kullaka, ukat ukanakaxa arxatasiwa funcionarios públicos. Ya, janiwa sum irnaqapkit aka unidad de adulto mayor, pues. Ukatwa aka presidentes, junta de vecinos, ukanakax aparañ qalltapxi awkinakar. Ya, entonces kutt'asipxi ukham. Pero alcaldiax aka utjima RTA, RTA janiwa respetapkiti, alcaldianxa utjima RTA, uka RTA mä alcaldiat sumxay, churchix mä documentan RTA qawqha metros churi, qawqhasa ukham. Chay nanakaxa sartasipxtwa, kunayman phuqhat documento utji, ordenanza municipal, certificación, suma phuqhatayta carpetax, pero kunsna autoridades ist'apxitaspa chiqpacha lurasispa awki uta, Centro Integrado de Adulto Mayor Wiñay Wilasa sasina. Pero aka organización de adulto mayor mä t'aqa t'aqawi utji. Ya, anchitaxa departamental comité ad hoc nombrt'atänwa jilata Balboa. Ya, Hugo Balboa. Pero jupaxa autonombrado, como que no, sarnaqaraki Federación Adán Paz sasna, departamental akaspa ukham. Pero jichhaxa nayrax khitis utan, amtaspachata Felipe Cruz sasin Adán Paz, ¿no ve? Jall Felipe Cruz jaqsutaxiw. Ukat kunasa jichhax utjaraki el hermano Joaquín, Juan Limachi, Joaquín Limachi, jupaxa Federación de Adultos Mayores del Alto. Kunsa qhanañchañ munta akanxa, organizacionalmente, jilata Joaquín Limachixa, Asociación de Adultos Mayores del Alto, ASAM El Alto, ukarpi estatuto y reglamento interno uk muntawayxi. Ya, ukat jallku qhanañcht'añ munta, janiw ukat arxatäwi utjiti, awkinakataki, mä federación. Cha nacionalam utjiw y nacional yaqha utt'atawa, aka Bolivianxa. Kawkinkisa Sucrenkiw, presidente de adulto mayor de Bolivia. Ya, ANAMBO, está jallkuma. Uka ANAMBOxa, arxat'añaparakipï awkinakaru, provinciales, taqpacha awkinaka utt'atäkunakar, pero janiw como suma chiqap sarantatäkit awkinakax, pero jall ukhamawa autoridades administrativas sañäni, jupanakax janiw sum sartapkit awkinak favorax, awich anchitaxa, nax siristwa pasaje único. Awkinakarux janiw aptañch puedipkiti siquiera minibuses, kunakax dejawapxi awkinakaru. Ukat uka leynakaw lurapxañama, sasinarakiw jichhüru saraskayät alcaldiaru. Pero aka uraqisti respitaspan, sinos anulaspan. Ukaru nanaka sarxarxapxarakta. Uka pä temaw utji, ¿no, jilata? A ver, juma mayt'äwin. Aka uraqi kawkhat jikxatasi aka distrito 12 uksa tuqin. Aka uraqix Alto Ch'ijini, unidad vecinal Cooperativas Mineras uksankiwa. Avenida Cochabamba entre Prolongación uksankiwa. Urbanización América entre San Antonio, uksankiwa. Uksankiwa. Qalltatati uraqikiskiw. Uraqikiskiw, porque janiw yäqapkiti, Loren, qullqan utjkit siw, ¿no? Alcaldianxa. Peor aka Iwakupampix todavía utjkit qullqix awkinakataki, ya. Ukatxa nanakax kamachapxäsa, financiamiento jaqt'atarakiw, jikxatapxayät como 1000 millones jikxatapxayät. Aka proyecto lurt'asiñapaw casi 3 millón ukampi. Ya, mä asiljam, jallkum lurt'asiñapan, pero qullqijan autoridadnakan utjiti, ukhamatwa kuttasiwayi presidente. Janirakisa lurapktitixa, ni alcaldesa unuqtkitixa, entonces nanakixapxaxay sasina. Mä proyecto de estudio lurata utjaway. Lurat estudio, diseño final utjapxituwa. Utjay, utjaway. Utjapxituwa. Chawka presentataxiti. Hasta OPRE kama sarap nanakaxa. Ukat OPREt kutt'aniwa con observaciones. Ya, ukat observacionat alcalde katusxaraki. Ukat alcalde yatxani actualización bastante munxiti. Juntax wali akhama contra apnaqi urbanizacionat, janiw munxapta aka proyecto actanak kun firmantapxam junta de vecinos maypxal subalcaldiar. Chaqa, Consejo Municipal informet apst'arakta kun. Jichha reunionäkan, último reunionäkanxa subalcalde invitapxitu aka proyectoxat. Ya, utja ukham, recibido ukham. Jichhaxa firmt'atawa. Kawkharsa aka utacht'añän, a ver, kawkharsa uñjt'añän sasina. Pero akaxa utachispawa Alto Ch'ijini Fumbes, ya. Uka Concretec sañäni, Concretec waynacha, jall ukharu utachasispa kawki uta. Pero papelanakapiw utjkitix, akan papelanakax phuqhatay, ukat akapi sarnaqañaraki uxistan. Uchaxa jallkuwapi mayni presidentes, sañäni adulto mayor, jupanakax janiw sum entendipkiti. Ukat chax, uka nayaw p'iqinchtaskta y ukatjama ucha catastro aka trámite lurataw. Ya, entonces, por lo menos, kutasapchi juntanakax, kut, ya, por lo menos, juntankapirinit, jan kun awkinakampinit, jan kunxa, nanakax sarxapxax juzgado, jan uka instanciaruch, entonces, juzgadoxa, mä decretoni awkinakankapini aka uraqix, uso común, sañan, ¿no? Para sociedad común, algo. Ukat janiti awkinkanix sixa, jani awkinkaspat, jallkuna may muniristxa, entonces por sentencia judicialmente, ya, awkinkaniw, jani awkinkan, juntankaniw, sas. Entonces, jallkuruw sarañ munta, ukat mä informe, kamsanis akxa, como retractación de Junta de Vecinos presentatawa, aka awki uraqitxa, kamsakini alcaldiatxa, kamsaki nanakar respondinipxarakstan. Entonces, jallkuwatakiwa, nayax 26 de enero, ukat aka jawst'ayasta, distrito 12 de Ciudad del Alto, jutapxas taqini, ¿no? Taqpach asociados, utjiwa kimsa asociación, Suma Qamawi, kamsis maynixa, Camino al Cielo, ¿sí, no? El Camino al Cielo, Asociación Wiñay Vilasa, uka kimsa asociación, pusininaw, mayni, y presidente jiwawayxi, alaxpacharu sarxi, janiw utjiti, ¿no? Entonces, kimsa asociación firmt'atast, mä awkirtax, utast'asis taqitak sasnawa, nayax reclamawayt jilata. Entonces, jallkuruw sarxarataski, awkinakaxa yäqatañapaw aka gobiernona, y alcaldiana, pero jani yäqawi utjiti, y nayrux sapxit waynatawa, pero naxa fundación ukhatpach nax yanapt'awayta, gracias a institución CIPADEM, Joel Alvarado y Arminda Velasco Ríos Pajar, jupanakaw nanakar ipt'apxitu. Y jupanakaraki nayr jist'art'apxitu, Ukatjama personalidad jurídica apst'awayta ASAMIL Alto, jall ukham utt'awatawa, ukhat nayax irpxart'awayta, ya. Pero janiw waynax, nayax anchitax 33 años ukhatpach yanapt'awañ, awkinakar yanapta, jichhakamax casi 20 años. Ukhakamaw sarxart'ata, y proyecto constitución uskutraki mä artículo 180 propuesta ukha apayata, por lo menos ukankiw, ¿no? Entonces, utjapxituwa mä reconocimiento como Asamblea Constituyente. Jall ukham, ¿no? Qhanañcht'añ munta. Ukampirusa, awkinakax chiqa Federación de Adulto Mayor ukaxa, 16 de enero ukhawa Comité Electoral utt'aytani, yaqha director ikxatañapataki. Ukaw mä juk'ita pasir reunión ukan sarataski, jilata Freddy, y kullaka Carla. Pero jiwasaxa, arst'añan mä pacha jumar churawaysma jilata ley del adulto mayor, 369, ukatxa derecho de jubilación, qawkuna kimsa ley jamak churawaysmaxa. Entonces, ukxa radio, por lo menos, difunt'añäni, awkinakat arxatiwa sasina. Y uka kipsaw pasi provincianakan uraq aparxi, akat sarirnakaxa aparxapxi, awkinakax janiw mistsuñapäxit zonanakans, junta de vecino, comunidadanakansa. Porque jupanakax función social phuqhawaxapxiwa, ¿ya? Exacto. Chi waynäkasinxa, na waynäkasinxa kuna mallku general, alcalde, junta escolar, uka subcentral, sañan cantonal, provincial, ukanakaru yaqhipax sarapxi, alcaldenak sarapxkirak ukhamaw, ¿no? Entonces, chayamas municipio, municipio tataxitan jilata, ukatxa, jall ukhamaw sarxarx ukanak phuqt'ata, awkinakax, kunati sarapan, comunidad saraxa, awkinakax phuqt'awayxi, pero awkinakarpachaw comunidadanakan todavía obligapxi, mä lurañama uraqita sasina, pero derechos, khitis reivindican derechos nanaka. Cuando naya arxat awkinakar, jani ukanakax presidentes de junta de vecinos, aparaña utjañapäkani, jisk'achaña utjañapäkitixa. Por ley de discriminación 045, ukara nanakar jani awkinakax amuyaskiti, pero khitinakas phuqhayañäni, jiwasanaka. Jiwasanaka, ¿no? Jiwasanaka. Jay uka, wawanaka, wawanaka. Jay ukakitix, ¿no? Wawa jilskixa, ukanakatakixa, mä juk'it suma libertad utjañapataki nanakax sarnaqapxi, utjañapatak mä awkixan, ukham maltrato jikxatasiñapatak jilata. Waliki jilata Eleodoro, purt'aniwaytaxa, a ver, tukt'ayañataki, mayamp jawillt'awayañäni, kunürus tantacht'asipxi. Nayax jawst'asktu aka distrito 12 taqpach asociacionaru, 26 de enero, jichha mara, niyaxaniwa, jichhüruxa yast, qallantañän qha lunesax 1 de enero kixiw, phaxsiwa, tantasiñän 26 de enero, ukha, kawkhana, zona San Martín, ukharuwa tantasiñäni taqpach asociacionat. Kuna pacharusa tantasiñäni? Nanakax tantacht'asipxawa 2 de la tarde, jayp'u taqar, ¿no? 2 de la tarde, jall ukhuru nanakaxa, pä jayp'uru juntacht'asipxaxa, y aruskipt'añataki aka proyecto tuqita jilata, ukhamaraki organización, jach'a irpiri federación sapxchini, khitis sarxaran, ukanaks parlakipt'awapxa, khitiw sasina, entonces, utt'ayaxapxaxa, ukarjama sarxartan jilata, jani, mä juk'it naru jisk'achañ munapxarakitu, no, vos sos jóvenes, pero nanakaxay fundapxaraksta, nanakaxay, a ver, nayranak jist'art'awapxarakstxa, awkinakaruxa, yaqhipax jichhakimanti, aka mä jalaqtaskaspa, silos mä jalaqtanakaspa, jupakis dueñokaspa, ukham awkiyutan apnaqañ munxapxarakut. Janiw ukas walïkarakiti, pero amuyt'asiñäni, tíos, nax lurt'apxirismawa, tíos sapxsmawa, abuelos, respetompi parlaqaynipxsma, porque nanakaw fundapxta, nanakaw awkiyut utjachapxta, distrito 3 ukanxa, Villa Dolores F ukan awkiyuta utjapxituwa, ya, entonces, jall qhanañcht'añ muntxa, y jawillt'awayäwachitana, distrito 12 uksan kimsa asociación pach juntasiñäni, proyectoxata parlakipt'añäni, suma actanaks rejuntañäni, ukatjamaw mä proyecto awkiyuta utacht'atäni jilata. Uk sawañ muntxa jilata Freddy, kullaka Carla. Sí. Eleodoro Ichuta jupampi aruskipt'awitan kullaka Carla. Jallallt'awitan, hermano, profesor Eleodoro Ichuta, muchísimas gracias, hermano, akharunakan purt'anit sawarakiñan. Gracias.